Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Onani, masiku akubwera, akutero Ambuye Mulungu wathu, pamene ndidzapange chipangano chatsopano ndi nyumba ya Israeli. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Mkati mwa iwo ndidzadzalamo lamulo langa, ndidzalemba lamuloli m'mitima mwawo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala anthu anga. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Pa zofowoka zawo ndidzawakhululukira, sindidzakumbukiranso machimo awo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ndidzakuyimbirani Ambuye, ndipo Inu mudzandiphunzitsa njira zanu za ungwiro. Ndidzayimba nyimbo zotamanda kukhulupirika ndi kulungama. Ndidzakuyimbirani Inu Chauta, ndidzatsata njira yopanda cholakwa. Nanga mudzabwera liti kwa ine? Ndidzakhala ndi mtima wangwiro m'nyumba mwanga. Sindidzaika maso anga pa chinthu chilichonse chachabechabe. Ndimadana ndi zochita za anthu okusiyani. Sizindikomera konse. Ndidzakhala kutali ndi anthu a mtima woipa. Sindidzalola choipa chilichonse kulowa mwa ine. Munthu wosinjirira mnzake kuseri ndidzamucheteketsa. Wooneka wonyada ndi wodzikuza sindidzamulekerera. Koma anthu okhulupirika a m'dziko ndidzawayang'ana mowakomera mtima, ndipo adzakhala ndi ine. Oyenda njira yopanda cholakwa adzanditumikira. Palibe munthu wochita zonyenga amene adzakhale m'nyumba mwanga. Palibe munthu wolankhula zabodza amene adzakhale pafupi ndi ine. Tsiku ndi tsiku ndidzaononga oipa onse a m'dziko. Onse ochita zoipa ndidzawachotsa m'mzinda wa Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidzakuyimbirani Ambuye, ndipo Inu mudzandiphunzitsa njira zanu za ungwiro. Chilimbi 2. Musatichotsere chifundo chanu, Ambuye. Mutamandike Inu Ambuye Mulungu wa makolo athu, ndinu woyenera kukutamandani. Dzina lanu ndi loyenera kulilemekeza mpaka muyaya. Paja ndinu achilungamo pa zonse zimene mudatichitira. Zoonadi, tidachimwa ndi kuswa malamulo anu pokupandukirani. Chonde musatisiye mpaka muyaya, musaphwanye chipangano chanu ndi ife, kuti dzina lanu lilemekezedwe. Musaleke kutichitira chifundo, malinga ndi zimene mudalonjeza Abrahamu, wokondedwa wanu, Isaki mtumiki wanu, ndi Israele munthu wanu wosankhidwa. Paja mudawalonjeza kuti mudzachulukitsa zidzukulu zao ngati nyenyezi zamumlengalenga, kapena ngati mchenga wa m'mbali mwa nyanja. Koma tsopano Ambuye, ife tasanduka ochepa kwambiri kupambana mitundu ina yonse ya anthu. Pa dziko lonse lapansi ndife onyozeka chifukwa cha machimo athu. Pansi pano tilibe mfumu, mneneri kapena mtsogoleri. Sitikuperekanso zopereka zootcha kapena nsembe kapena mphatso kapena zofukiza. Ndipo tilibe malo operekako nsembe kwa Inu kuti mutichitire chifundo. Koma poti tabwera kwa Inu ndi mtima wolapa ndi wodzichepetsa, mutilandire lero monga momwe mudakatilandirira tili ndi nsembe zootcha za nkhosa zamphongo, ng'ombe zamphongo ndi ana ankhosa onenepa zikwizikwi. Nsembe zathu ikhaledi yotere pamaso panu. Ifeyo tikutsateni ndi mtima wonse, chifukwa anthu okhulupirira Inu sadzachita manyazi. Tsopano ndi mtima wonse tikufunitsitsa kukutsatani, tikufunitsitsa kumakuopani ndi kuyambanso kumakufunafunani. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Musatichotsere chifundo chanu, Ambuye. Chilimbi 3. Mulungu wanga, ndidzakuyimbirani nyimbo yatsopano. Atamandike Chauta, thanthwe langa londitchinjiriza, amene amaphunzitsa manja anga ndi zala zanga kumenya nkhondo. Ndiye thanthwe langa ndi tchemba langa londiteteza, ndiye linga langa londipulumutsa, ndiye chishango changa chothawirako. Amayika mitundu ya anthu mu ulamuliro wanga. Inu Chauta, kodi munthu nchiyani kuti muzimusamala? Mwana wa munthu nchiyani kuti muzimuganizira? Munthu ali ngati mpweya, masiku ake ali ngati mthunzi wosakhalitsa. Ng'ambani thambo, inu Chauta, ndi kutsikira pansi. Khudzani mapiri kuti afuke nthunzi. Ng'animitsani zing'aning'ani ndi kuwamwaza adani anga. Ponyani mivi yanu ndi kuwapirikitsa. Tambasulani dzanja lanu kuchokera kumwamba, landitseni ndi kundipulumutsa ku madzi ozama. Omboleni m'manja mwa akunja, amene amalankhula zabodza ndipo amalumbira zonama. Ndidzakuyimbirani nyimbo yatsopano, inu Mulungu, ndidzakuyimbirani zeze wa nsambo 10. Inu amene mumapambanitsa mafumu pa nkhondo, amene mumapulumutsa Davide mtumiki wanu, inu amene mumapambanitsa mafumu pa nkhondo, amene mumapulumutsa Davide mtumiki wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu wanga, ndidzakuyimbirani nyimbo yatsopano. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yowere, Yowere 2 verse 12 mpaka 13. Chauta akunena kuti, ngakhale tsopano bwererani kwa ine ndi mtima wanu wonse, mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu, osati zovala zanu chabe. Bwererani kwa Chauta Mulungu wanu, poti Iye ngwokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga, ndi wachikondi chosasinthika nthawi zonse ndi wokonzeka kukhululuka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Amene wandichiritsa ndiye wandiwuza kuti, nyamula mphasa yako ndipo yenda mwamtendere. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira yake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amene wandichiritsa ndiye wandiwuza kuti, Nyamula mphasa yako ndipo yenda mwamtendere. Mapemphero. Mulungu Atate adatipatsa Mwana wake mmodzi yekha, Liwu losanduka munthu, kukhala chakudya chathu ndiponso moyo wathu. Tiyeni timuthokoze ndi kupemphera. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Tithandizeni kuti tizimvetsera mawu anu kawirikawiri mu nyengo iyi ya Lenti, kuti motero tithe kukondwerera chaka cha Pasaka ndi chikondi chachikulu cha Khristu, nsembe yayikulu ya Pasaka. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Mzimu wanu Woyera athe kukhala mphunzitsi wathu, kuti tithe kulimbikitsa amene adakayikirabe ndiponso akukhala molakwika, kuti azitsatira choonadi ndiponso chabwino. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Tithandizeni kulowa mozama mu misteri ya wodzozedwa wanu, kuti miyoyo yathu imuzindikiritse kwa ena mokwanira. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Tithandizeni kulowa mozama mu misteri ya wodzozedwa wanu, kuti miyoyo yathu imuzindikiritse kwa ena mokwanira. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Yeretsani ndi kukonzetsanso mwatsopano mpingo wanu mu nyengo iyi ya chipulumutso, kuti pakutero uthe kukuperekerani inu umboni wamphamvu. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, kulemekeza nyengo ya Lenti kuthe kutiyeneretsa ife kulandira misteri ya Pasaka ndi kulalika chipulumutso chanu ndi matamando okondwa. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.